Дӕргъӕвсы комы цӕрджыты бахастой мӕгуырдзинады ныхмӕ тох кӕныны программӕйы хыгъдмӕ. Уый фӕдыл дзы тагъд рӕстӕджы арӕзт ӕрцӕудзӕн сӕрмагонд къамис. Уыцы къамисы кусджытӕ сбӕрӕг кӕндзысты, фӕкӕсинаг адӕмӕн цы хуызы баххуыс кӕнӕн ис, уый. Ныртӕккӕ сӕм цавӕр риссаг фарстатӕ ис, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Ныхасы бар ын дӕттӕм. Байаты Светлана цӕры Дӕргъӕвсы комы Фӕзы хъӕуы, цӕры дзы дыууын цыппар азы. Кусы директорӕй Дӕргъӕвсы скъолайы, йӕ куысты фӕдыл ӕй фӕхъӕуы Дзӕуджыхъӕумӕ ацӕуын. Фӕндаг дард кӕй у ӕмӕ ма заууат уавӕры кӕй ис, хъӕуы цӕрджыты нымӕц та гыццыл кӕй у, уый тыххӕй сӕм ӕхсӕнадон транспорт арӕх нӕ фӕцӕуы. Транспорт ходит к нам нерегулярно. Махмӕ ӕрвылбон транспорт нӕ цӕуы. Автоколоннӕйы кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ адӕм бирӕ кӕй нӕй, уый тыххӕй нӕм автобус арӕх нӕ фӕцӕуы. Мах уый бӕргӕ ӕмбарӕм, фӕлӕ нӕм къуыри цалдӕр хатты куы цӕуид, уӕд хуыздӕр уаид. Раздӕр ацы цӕрджытӕм цыдис сӕхи сӕрмагонд транспорт. Фӕлӕ ныр дыууӕ мӕйы дӕргъы автобус нал цӕуы. Зӕгъын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ цӕрджыты ӕрмӕст ацы фарста нӕ тыхсын кӕны. Дӕргъӕвсы комы цы хъӕутӕ ис, уыдон ныртӕккӕ сты ӕнӕгазӕй. Уыдон Фӕзыхъӕу, Ламардон, Хъахъхъӕдур ӕмӕ Джимара. Газ нӕм вообще дӕр никуы уыди, Дӕргъӕвсы ис, ардӕм ӕй нӕма ӕрбауагътой. Ой, нӕ куы уаид, уӕд бӕргӕ хорз уаид. Суг нӕй, ничи ласы, лхӕн нӕ хъӕуы мӕ цӕй тыххӕй горӕты ӕрбалӕууыд 15 мины баххуырсын хъӕуы машинӕ, стӕй ма сугӕн дӕр хуырсын хъӕуы мӕ уыйас кӕми пенси фаг нӕ кӕны, кӕйдӕр загъдау. Стӕй мӕнӕ фӕндаджы хабар дӕр скӕниккой нын хуыздӕр уавӕртӕ, уый хуыздӕр уаид бӕргӕ. Дӕргъӕвсы бынӕттон хиуынаффӕйады администрацийы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ 2010 азӕй нырмӕ нӕ республикӕйы хицауад ӕххӕст кӕны мӕгуырдзинады ныхмӕ арӕзт программӕ. Фарон Раздзоджы цӕрджытӕн ацы программӕйы фӕлгӕты радтой стурвос. Ныртӕккӕ та ацы проект фӕлварынц Дӕргъӕвсы дӕр. Ацы программӕ мӕ Дӕргъӕвс бахаудта мӕгуыр адӕмӕн мӕнӕ баххуыс кӕнӕм, зӕгъгӕ, уый адыл. Ис дзы бирӕ сывӕллонджын бинонтӕ, бирӕтӕм дзы хохы цӕрай уӕд ӕнӕ фосӕй цӕрӕн нӕй, бирӕтӕм дзы фос дӕр нал и, кӕйдӕр загъдау, ӕмӕ сын сӕ зӕрды баххуыс кӕнын ис. Ӕмӕ сын стыр бузныг зӕгъӕм, уыцы программӕ Дӕргъӕвсы хъӕумӕ коммӕ кӕй ӕрбахаудта, уый тыххӕй. Дӕргъӕвсы комы ныртӕккӕ цӕры 319 адӕймаджы. Алкӕмӕ дӕр сӕ ис цавӕрдӕр риссаг фарстатӕ. Бынӕттон хиуынаффӕйады администрацийы сӕргълӕууӕг нын куыд радзырдта, афтӕмӕй адӕмӕн сӕ фылдӕр дарынц фос ӕмӕ се фтиӕгты руаджы цӕрынхъом сты. Хӕххон уавӕрты сын ӕндӕр фадат уӕвгӕ дӕр нӕй. Хохаг адӕймагӕн йӕ цард ам куыстуаты бынӕтты уыйбӕрц нӕй. Мӕнӕн ӕм ӕртӕккӕ ног дохтырты бынат цӕттӕ кӕнынц, мӕнӕ хъуамӕ январы мӕй радтой. Уым дӕр нӕ зӕрдӕ дарӕм, кусӕн бынӕттӕ дзы кӕй фӕзындзӕнис, уый. Ӕндӕр адӕм кӕсынц зӕхмӕ, фосмӕ, ӕндӕр сӕм ӕфтиаг никӕцӕй ницы хауы. Ӕмӕ стыр ахъаз уыдзӕнис уыцы программӕ мӕнӕ мӕгуырдзинадимӕ тох кӕныныл. Уымӕй размӕ ма не сфӕлдыстадон къорд дзырдта Дӕргъӕвсы коммӕ цы фӕндаг цӕуы, уый тыххӕй дӕр. Ныртӕккӕ адӕм ацы коммӕ бахауынц Хъӕрмӕдон кӕнӕ та Фиагдоны уылты. Фӕндагыл бахардз кӕнынц бирӕ рӕстӕг. Уый фӕдыл адӕм тыхсынц. Фӕнды сӕ, цӕмӕй раздӕр цы фӕндагыл цыдысты, ууылты цӕуой, фӕлӕ фӕндаг ныртӕккӕ у бӕстонӕй цалцӕггӕнинаг. Цӕмӕй йӕ скӕной, уый тыххӕй та хъӕуынц ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Ныры онг уыцы фарста лыггонд нӕма рцыд. Къутӕрты Айдӕ Тебиаты Аслан, ахӕм хабӕрттӕ.